Peb noj fawm, fawm, noj fawm hmo ntuj. Ho tus pem no quaj tas npaum thiab yog. Es koj poom mis ne, koj poob tiag os? Twg? Cas pom. No ne yog mas mas, mas mas, mas mas. Tso kuv tas thiab. Thov daus kua pov tseg mas ruam. Ua txiv li lauj. Yog kuv ntxhuav peb pov tseg. Txhob hais pov tseg mas. Kuv cov me nyuam no npab noj tau. Cas yog. Koj twb txwj los los? Tus ntev quaj tas zog thiab. Yog kua txob tsis ntsim li. Fawm xeev khuam. Tshem yog diav no ces cov txwj laus twb hloov tau tas. Puas yuav qab os? Kub kub, noj mov ntuj mas lom zem kiag. Noj li os. Pom qab suab. Ziag pom qab. Noj mov ntuj mas haib tiag tiag peb os. Npab me nyuam mas coob ceev coob. Peb tug pem txaj pem thiab, hnub loj tuaj thiab mas. Ib tug nti pem no. Tsev os, khaub khaub hlab lawm. Tuaj nyob tib hnub no mas twb lom zem os. Lub qhov cub los nyob kiag ntawm ib sab no thiab. Tau, ok, ok, tau lawm. Los khav kawg. Tig noj noj na. Tab tom tso txhom txhom. Tso ib le lawv tais lawv noj ntawd ces. Ok. Koj tais tais no, tais tsis muaj li. Noj hais tsis hais li. Pom qab os. Qab kawg. Pom qab tsi? Qab kawg. Ntxhuav, pom qab ntxhuav. Tam sim no koj kheev lauj kaub. Tsaus ntuj tsaus teb nti, noj tsaus ntuj xwb, qab kawg. No lawm. Hais tiag tiag. Ces ob tug rawg xwb mas. Khwb hoob, npoo kees, kuv twv mas npoo kees khwb hoob puas los rau npoo lwj. Koj niam koj phob pais rov qab pais tsev dua los? Tag kis twb tuaj peb tso hnub wb tam sim ib tsam tsheb tsis tso peb tuaj. Puas qab txiv? Qab los? Tsaus tag as. Li ziag, tuav. Ha. Kuv tej mas xyov dab tsi toj tsi. Pub me zoo no me no. Koj twb chim rau kuv tias kuv niam hlab tsawg rau koj xwb no ne. Ua cas vam no ntau. Noob me, koj txhob noj hauj lwm noob me. Ntawm koj lawm. Kuv tais los? Koj tais mos. Noj tsis tas yog ntxhuav. Koj saib nws tsis luaj li koj ces yog paj ci tas noj tsis tas. Qab tau tsawv tsawv, qab kawg tab sis. Kuv muab nws nyoj lawm.